réputation. Jerry était le propriétaire de Jerry & Sons. Le seul problème avec ce nom merveilleux, c'est qu'il n'y avait pas de fils. Enfin, si, il y en avait. Ils étaient vivants et tout ça. Ils étaient juste paresseux et dilapidaient leur salaire non mérité dans les femmes, le jeu, l'alcool et les systèmes pyramidaux. Exactement dans cet ordre. Je le savais parce qu'ils étaient censés travailler ici, et pourtant la plupart du temps ils n'y avaient que moi. « Un problème, Turner ?» demanda Jerry en mâchouillant du tabac. Les feuilles donnaient à ses dents une étrange teinte jaune pipi. Il me jeta un regard entendu de l'autre côté du comptoir. Nom d'une flûte. Il fallait que j'encaisse en silence et que je m'y colle. Mais je détestais les adolescents en chaleur qui venaient uniquement pour vérifier ce qu'il y avait sous ma robe. Les serveuses de Jerry, ou plutôt moi, car j'étais la seule serveuse ici, portaient des robes assez courtes parce qu'ils disaient que ça leur rapportait, encore une fois à moi, de meilleurs pourboires. Ce n'était pas le cas. Inutile de dire que le port de l'uniforme était un must. Rayé blanc et rose et extra court. Comme j'étais plutôt grande pour une femme, dans cette tenue, la moitié de mon fessier se retrouvait exposée dès que je me baissais. Je pouvais toujours m'accroupir, mais je courais alors le risque de montrer quelque chose d'encore plus vertueux que mon derrière. Alors, le garçon au hoodie jaune tapa du poing sur la table. Les couverts s'entrechoquèrent et les assiettes de gaufres chaudes et moelleuses rebondirent à 1 centimètre de la table. « Faut que je répète ? On sait tous pourquoi tu portes cette robe. Et c'est pas parce que t'aimes les courants d'air. » Jerry & Sons était le genre de dîner de petite ville que l'on voit dans les films et dont on se dit « c'est impossible qu'un trou à rats pareil existe réellement ». Un sol en linoléum à carreaux noirs et blancs qui avait connu des jours meilleurs, probablement au XVIIIe siècle. Des box en vinyle rouge défoncé, un jukebox qui crachait All Summer Long de Kid Rock sans qu'on lui ait demandé. Et le titre de gloire de Jerry. Un mur chargé de photos de lui en train d'enlacer les célébrités qui avaient fait une halte dans notre ville. À savoir, 2 joueurs de baseball professionnels qui s'étaient perdus en arrivant à Winston-Salem et une choriste de Madonna qui était venue ici intentionnellement, mais seulement pour dire adieu à sa grand-mère mourante, et qui avait effectivement l'air d'une femme qui vient de perdre un être cher. La nourriture était au mieux douteuse, au pire dangereuse, selon que notre cuisinier, Coulter, était d'humeur à laver les légumes et la volaille, ensemble, avant de les